Che cazzo è sta cosa Ok Perfetto, perfetto Ci siamo Ok Ci sono riuscito Perfetto Allora Grazie mille Taki Pirina Ciao bello, grazie mille Taki Pirina Un bacio enorme, grazie mille Grazie, grazie, grazie mille Grazie mille anche a Manu Dic Manu Dic, 5 mesi di resabba, grazie mille Allora ragazzi, siete pronti? Andiamo a giocare a sto gioco magnifico Ragazzi, vediamo un attimo Come scappa fuori quello che roba è qua dentro Perché è veramente una vita Che non gioco più a Super Mario, ragazzi Super Mario ci giocavo quando ero piccoletto io Quando ero piccoletto Però vediamo Non sei organizzato Come la figa di mamma Da pure non è organizzata Allora Andiamo Vai Super Mario World Madonna che Che cazzo di Ti ricordi, raga Ok Qua prendiamo Prendiamo Quindi accendo monete Ci abbiamo una vita Giusto? Ci abbiamo una vita Però Dimmi Come è l'audio Se va bene Oh qua è buono Ok Ok Piano piano Tanto andiamo piano Tanto chi ci corre dietro Tanto questo qua Ci stava tipo Il coso Oh Se ne piglio due Che succede? Ah Non succede un cazzo Non succede un cazzo Non succede ragazzi Ok Io ragazzi Non è che so buono Tanto buono a giocare Non lo so Non conosco nemmeno Tutti quanti i segreti Cioè Non me ne ricordo In realtà Ah praticamente Così va Veloce va GG Grazie mille Tanto buono 98 Grazie mille Scendi giù nel tubo Eh non lo so ragazzi Giù nel tubo Non lo so Ma io Raga gioco così Cioè faccio sti livelli E basta Noi vediamo quello che succede Cerco di godermelo così Nella maniera più Ok perfetto Che succede se piglio Pure questo qua Lufiore Mi da mille Ok Perfetto Andiamo qua sopra Qua ieri donna Mi ha fatto vedere Che tipo faceva Una cosa Un po' particolare E non mi ricordo Dov'era Boh Non mi ricordo Come cazzo Se faceva salire Su sopra Vabbè Io Comunque ci vado A prescindere Ci vado pure senza Cioè nel senso Ok Io continuo pure senza Ah qua sopra era No No Qua non devi andare Su sopra Eh vabbè Donna ieri tipo Era andato su sopra No andiamo dritti Per dritti qua A me che cazzo A me frega A me Ok Belli precisi Io Qua che cazzo Qua c'è Qua c'è L'elevatore L'uppone d'elevatore Io Bello preciso Bello preciso Porca troia Che paura Se andavi più a destra Ragazzi Se andavi più a destra Deve già continuare Tipo Vabbè Ma a me che cazzo Mi frega ragazzi Io Vai Tipo andavi più a destra Smorfio a case Ma che cazzo Ti devo dire ragazzi Ti senti vecchio Ti senti Porco diavolo I vecchi ricordi Fizza ragazzi Ah qua proprio Così qua Vabbè Ma come cazzo Se fa morire E' impossibile Morire A sti livelli E' impossibile Morire Poi soprattutto Se mi prendo Cioè se mi metto Qua tranquillo Come faccio a morire Cioè è impossibile Cioè devo essere Proprio scemo Per morire Cioè è difficile Qua morire Cazzo Oh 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 Ma che c'è stato I puri tempo No A tempo Non è a tempo raga Giusto Non è a tempo Non è a tempo Vero Non è a tempo Devi cercare Di prendere Tutte le monete Ah c'è A tempo Oddio Questo chi è qua Lo drago Porco diavolo Che è lo drago Qua Oh che è qua Che è qui su Oddio Lo fuoco Qua Madonna Che peccati Qua Che peccati Dio padre Oh oh Tendo la sbara Oh Tendo la sbara No Non viene un fuoco No Che te peccati Porco dio No Porca madonna Porco dio Chi è che caga Che sta cagata Ma chi è qua Chi è qui su Porco dio Chi è Oh porca madonna Chi è qui su Che cazzo Come faccio Ammazzarli Porco dio Chi è questa Eh chi è Mi moglie Ma che te Brutta C'ha la sarmonella Che c'ha C'ha lo fungo C'ha la candida Ma che è Io Vanno poi sei Ok Ok vai vai Oh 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 Qua che te è qua Qua che te è qua Oh buono No Dovai Dovai Porco Dovai Porca droga Lo fungo Lo fungo Lo fungo Dammi lo fungo Dio padre Eh no E mo per torno indietro E mo per torno indietro Come faccio Non mi spara più Perché Oh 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 E non mi fa torno indietro Perché Ok Allora vado qua sopra Ok Oh No E non mi fa spara Dio No T'è a piano Oh Ma c'è Sopra Dio Ma Barca Io Pian piano Ok Io vado Per dritto Per dritto A me che cazzo Porca draga Chi è qui su Che zomba Ma che fa la zomba Ok Senti figlia Ma che cazzo Fa qui Chi è che zomba fa Oh ma Oh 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 no Fungo Cucina il cazzo Ma random Ma che culo Ma che lagga Dov'è che lagga Ragazzi Io sono morto apposta Ma te pare Qu'è che dè o Qu'è dè qua o Oh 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 Hola madonna Que deo Ok Ok oh porco dio che piglia sanno a parare no porco che è lo pece, lo pece ma quanto è difficile è? no te prego no ma come cazzo si fa qua? no oh porco dio l'ho messo in uso del merda come sono perso checkpoint ma da capo? del primo mondo? cazzo ma questo è scherzato oh oh qua se può andare sotto che tanti mi hanno detto che potevo andare sotto da qualche parte non so dove ah qua potevo andare sotto oh qui è qua? oh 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 buono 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 ah su youtube ci puoi andare io sotto ok dovevo salvare come se salva porco ma io te auguro veramente d'è d'è un dappia tanti biselli dentro il culo ma vaffanculo alcuni di tu alcuni di tu alcuni no altri no ma io ragazzi magello qua fai una speedrun ma che speedrun devi scaricare il save come se fa ma sul super mario con l'originale se poteva salvare ma io non capisco perché come pare che era cucino e dai e porca troppo vabbè comunque l'idea c'era l'idea c'era l'idea c'era E porco diavolo morto Ma perdo le vite Ogni volta che pio No Ok Come vedi qua se posso andare sotto Ah non mi fa abbassare In questa forma non mi fa abbassare Porca Ok piano piano Tua mamma fa le bombe Con i denti Cazzo Ah vado veloce qua Andiamo qua Qua sopra che prima mi ero dimenticato Qua c'era qualcosa di bonus credo Ok warp zone dov'era qua 3 o 4 Vabbè io vado alla quarta e vaffanculo Vado alla quattro e vaffanculo 4 1 Had te a Il video è gentilmente offerto da Level Up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E gusta A meno di un euro a porzione Con il codice sconto Pano Link in descrizione raga Merda Ma che cazzo vuoi da me qua sopra Corco dio Ma chi è quello Porca madonna Perchina Super bestemmia qua Grazie mille Grazie mille Io non voglio queste mia Io non voglio queste mia Non mi piace queste mia E' brutto queste mia Allora dov'era qua Che non mi ricordo dov'era Vabbè Oh lo terzo mondo però non è male Asarti lo mondo Asarti lo mondo e vai E mo piglio tutte le bande le vite Qua piglio le monete Così almeno c'ho più vite Ok Cat Mario è peggio ragazzi Cat Mario giuro Io l'ho provato Cat Mario E chi dice il contrario mente Qua c'era una porta No E qua che succede se piglio fino su sopra Mi pare che se prendevo il pezzo verde sopra in alto Faccevo qualcosa di speciale Non mi ricordo Che dè oh Che dè che dè oh Che dè che scorriccia Perché Perché faccia le pene Ah questo mi piace qua Ok E mo siamo super ma E mo diventiamo super Ok E vaffanculo Volevo montare su sopra Ah qua non si può Ma io se mi ricordo qua qualcosa Come si fa tipo Qua se poteva montare tipo qua su sopra Se poteva montare tipo qua sopra E prende tipo Tipo i trucchetti C'era tipo un trucchetto qua Per montare su sopra Non mi pare Se non erro Qua sopra Ah eccola Ecco ecco vedi Vai HKS Vai A cazzo duro Porco diavolo Eh no Ok qua le bestie mie porca Come si fa a mettere in borsa Grazie mille angelo bello 2003 Ma tu puoi morire qua La bianca No Eh Ma quindi non Ma pure l'arvolo lo pigli Lo pigli in culo pure Porco diavolo Pure l'arvolo mi fa male Pure se lo prendo al volo A mo ce la faccio sicuro E vabbè E se ricomincia raga Io ho tosto lo fongo No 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 Eh Allora vai andiamo Andiamo dritto Dritto per dritto A cazzo duro Ok Ok Non è un problema Vaffangulo Ok Ok Preciso Io Io Bello Mo va dritto per dritto Porco diavolo Io Vai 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 La bandiera Eh le faccio eh Porca Troia Io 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 Mo me faccio Il culo Tutti Porco diavolo Spacco Questo Costa Il culo Video Io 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 Ok, bye Che ti piglia su un gorbo dio Ma questa l'ammazza? Ah sì sì Allora andiamo piano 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 Dai e io e levati pianta del merda Muotele vita di coglioni o no? Ok abbiamo vinto Qua ce la facciamo a sartà? Sì! Vai mondo due Vai Tutto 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 Che cazzo è? Oddio che po Oddio questo qua non l'ho fatto prima Oh sì Questa è porca diavolo Ma che cazzo è? Ma che è qua? No io questo prima non lo so fatto ragazzi Au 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 lo fungo Eh Io qua Pezzi di merda Io qua vado avanti Oh oh Ma davvero Ok piano piano e noi tanto andiamo qua saltiamo tutto Ok Eh io qua salto ciao Arrivederci grazie Qua c'era qualcos'altro qua dietro qua Warp zone io Precisi vai Oh la madonna che è che cuore qui c'è oh Che cazzo è qua I dubbi i dubbi verdi I dubbi bianchi che cazzo è? Oh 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 Che cazzo è qua oh Che cazzo è qua? Che cazzo è qua? Che cazzo è qua? Che cazzo è qua Che cazzo è qua Che cazzo è qua Spara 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 Che buccio di culo Qua cazzo è qua? Do vai? Perchè? Ma che cazzo è qua? Cioè non lo so Non ho capito quello che cazzo è Aè, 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 allora A barco Dio No, te prego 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 Da capo no Da capo Ma perchè? Allora, qua Ok Buono sto fungo Io, vai io Amore più tutti Vabbè, finirli tanto non mi serve tutte le monete, no? Tanto, allora qua dai Piano piano ci stiamo a prendere Ci stiamo a prendere un po' Un po' di manualità adesso Ricco di dio Eh, niente Niente Eh, sì, ma è il bello del gioco, ragazzi È bello del gioco È inutile scaricare l'estensione È inutile scaricare l'estensione Ragazzi È bello del gioco ragazzi E sennò È tutto semplice ragazzi Se uno mette i checkpoint Come usare i trucchi Cioè il gioco è bello Perché deve essere giocato Ecco Ok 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 piano piano Qua non z'è po' a sparare Purtroppo Oh Che cazzo è? Vabbè ma tanto qua Che cazzo ci faccio Che era lì? Che era? Ti dava una vita aggiuntiva? Boh Vai vai Usiamo il warp Mondo 4 giusto? Sul 4 Warp zone Warp zone sul 4 giusto? Sul 4 vai Grazie mille angelo bello 2001 grazie Ah sono vulnerabile Ok Ok Porca No qua Qua mi dire le cagate Va fa culo Questo video è gentilmente offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E gusta A meno Di un euro a porzione Con il codice sconto Pano Link in descrizione raga Angelo Tira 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 Oh Che cazzo è A me si è rallentato a caso Allora Allora Viva Viva Ma te non te vai mai A fangulo Qua sto sopra E tu che me la giiste Cagate No eh A fangulo No Non te vai mai A te No Ma vaffanculo Yo A che cosa serve le monete Ma che cazzo Ne so io Li puoi rubare La nuvola Ah Li posso rubare la nuvola Veramente Ma che cazzo dici Ma veramente ragazzi Ogni cento ne dava una vita Si si ma Lo so Lo so C'è il senso Me l'avevi detto prima Ma ragazzi Io non c'ho mai Cioè Ok Piano piano Ok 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 Ottimo Ok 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 Vai Ezälcimo Eh Ciao bello 13 mesi Dele sab Grazie Ok Andiamo piano Che qua è La zona nuova Giusto vai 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 super mario vai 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 il mondo 2 no il quinto mondo oh che cazzo è questo che ha fatto chi è questo dio padre dio porco chi è questo che vola chi è qui sono che te pia sei andava a parare si na porco dio di roba sulla testa di te pia ma chi è qui sono come faccio ma chi è non li voglio vedere il codiaglio morto dio padre che ha mandato su diago da merda porca troia grazie mille armatico ciao bello armatico 05 ciao bello grazie mille ciao stefonte come stai ciao bellissima io voglio per finirlo come cazzo se fa è come il cazzo andevesse il mio via ok vai ok precisi secondo voi se può finir sto gioco riesco a finirlo oppure talmente difficile ragazzi che non ne se la fa anche non vi dico oggi non vi dico adesso oggi ma è così difficile ragazzi sto gioco da finire grazie mille giovi 10 0 10 ciao bello è impossibile sta a fare una run senza prendere un cazzo ma che devo prendere tutto devo prendere ma che succede se non bello niente ragazzi a me che cazzo mi frega a me basta che me lo finisco mica lo voglio platinare io lo voglio finire a mo vado più piano vado a mo su sti mondi qua su questi qua a me io lo voglio appunto a finirlo ragazzi a me che cazzo mi frega a me ok preciso vai non pigli le vide a porco senza monete non hai vide quindi è importante raccogliere tutte le monete è importante fino a quante fino a quante vide posso avere quante vide posso avere ragazzi un attimo solo eh ragazzi a infinite a infinite ok quindi le prendo tutte le monete ok per prendere monete devo invece i punti qua che dice qua sui funghi 100 ok piano piano ok quindi rompo tutto ok preciso i punti non servono ok quello che servono sono le monete ok quindi qua dentro ci stanno le monete ok preciso quindi se dite che con le monete io non vado avanti allora piano piano le prendiamo tutte no? andiamo avanti le prendiamo tutte vabbè ma se io so così coglione così imbecilli vabbè tutti i muri devo rompere rompo tutto rompo e a me non me ne frega un cazzo di platinarlo ragazzi a me non me ne frega niente di platinarlo capito? io non lo voglio platinarlo io voglio semplicemente voglio semplicemente finirlo si vuole imbot si ma qua più che imbot ragazzi qua è una questione del cervello qua è una questione del cervello platina i capelli ma che voglio platina io? platina 100% no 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 ragazzi la scorciatoia si prende? ciao itziki asfarti ciao bello come stai? la prendi il warp dopo? il warp dopo lo devo prendere? o è meglio da no? ma non c'è non c'è capo ok me ne va più monete Andiamo piano piano, andando a noi che cazzo ci frega Ah, qua devo rompe tutto il muro, l'hai detto, vero? Qua devo rompe tutto Oh, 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 oh Vabbè Vabbè, vabbè Vabbè, so cojone, non ne ho sovata Vabbè, mamma mia che cojone Oh, oh, oh Ah, qua le monede Vai, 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 io Quindi dovrò rompe tutti i muri C'è della figa qua? La figa? La figa che cazzo delle sole Se ci sta la figa o no qua Quindi devo rompere tutti i muri E' importante, ragazzi Rompe tutti i muri Eh, uno in gianta ma è detto Devo rompere i muri Oh, oh, oh Cazzo c'era Ma che cazzo Ok, piano piano Ma sopra il tempo che è? Che ti dice il tempo? Che va bene Ma porco Dio, è fu morto Dio, Cristo, Dio Stava a fare una ranna così bella, pulita Così pulita, clean Eh, niente Invece Oh, che cazzo è qua? Allora, qua Vabbè, dieci monete ci sta Io piano piano Quindi se il tempo scade, perdo Quindi non è una questione della Quindi non è una questione del saper fare cose Cioè, devo pure correre Qua lo prende il warpa? Il warpa si prende, ragazzi? Grazie mille, mister Dodori Grazie mille del sub Grazie Grazie mille anche a Jovi 010 Grazie, bello mio Grazie mille Ok Sì, sì, lo prendo Lo prendo Non serve rompere i muri Ok, va bene Grazie mille allora Non saltarli Ormai Eh, ormai Tempo, Matteo Ok No, quello lo voglio Porca droga Lo volevo Lo fungo Volevo Lo fungo io La porco Allora, piano Avete detto che la posso rubare a nuvola? Giusto? Allora, è questa? Quindi tutte le monede Volevo Porco diavolo Morto A modo di dire un bestemmione Oh, oh Oh, lo fungo Dio Grazie mille, bello mio Grazie Devo cercare di non morire qua Su ste cazzo di run De merda qua Ok, piano piano Allora, qua Prendiamo la ringorsa No, e non me sarta E non me sarta Non me sarta Va, fangulo Sì, ero il 5 Ma poi son morto Questo video E' gentilmente offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Cheghera E gutta A meno Di un euro A porzione Con il codice sconto Pano Link in descrizione Raga Ok, io Devo cercare di non morire Ok, perfetto A me che cazzo Me ne frega Io lì Quello là Lo lascio lì Ah no, però aspetta Qua Questo qua è importante Perché qua sotto Ti dà un po' De monete Quattro, cinque, sette, otto, nove, dieci Una madonna Ma che cazzo è qua Ok, piano piano Ok Porco ladro Chi è qui si Ok, piano piano Oh, dove vai Ah beh, buono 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 Ok Ok, vai 76 monete Io Belle precise Io Piano piano Sì, ma tanto Non so quello che cazzo Fa le cose Qua Cioè Cioè Non so quello che fa Ok Ah, ma se premo invio Qua corre veloce Corre Perfetto Vai Grazie mille Official Bennis Ciao bello Io Vai veloce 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 Oh, oh, oh Che culo Che culo No Eh, varca puttana Eh, va bene Qua sono morto Va bene Forza Qua non potrò fare niente Qua non potrò fare niente Qua Purtroppo qua morivo e basta Qua rubiava in culo e basta Allora Sei scemo Matteo Se ci vai in faccia A voi O più Le monete Ma sei sicuri Che mi dà la vita Con 100 monete Chi è Chi è Vabbè raga Non so capace A prendere monete Purtroppo Eh, non so capace A prendere monete Mi dispiace Eh, non so capace C'ho troppo poco Cusente intellettivo Ragazzi Non ho le mani Non ho le mani Grazie mille Operatore statale Grazie mille Grazie mille Grazie mille pure a Official bennis Grazie mille Bellissimo Vai vai Allora qua è così Ah no No Ah non mi ritorno indietro Ma io qua Sai che ti dico Ciao belli Io corro Ciao belli Ciao bellissimi Ciao bellissimi Vai vai Ciao ciao Afe Afe Abubazzo Afe Ti si qua L'ignorò Non me ne frega un cazzo Ok qua non è Ok qua ci sta qualcuno lì Ok qua ci sta la foglia No Lo sapevo Lo sapevo lo sapevo lo sapevo Lì ci morivo per forza Ci morivo per forza perché so cojone io Oh che è quel correcuccio veloce Porca troia Oh oh Dame, dame, dame Eh barco mio Porca madonna Allora viena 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 Allora viena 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 vien Vai, io, bravo, Matteo Vai, io Allora, io 5.000 punti Vai Tanto ormai è il tuo livello Eh, lo so, lo so, lo so, è il mio livello Però tranquilli, ragazzi, che anche se è il mio livello Non è un problema, non è un problema Tanto lì si batte Ma faccio il record Fado un bello prediction, riuscirò ad arrivare A superare il mondo Qual è il mondo quello che avevo superato Il primo mondo Qual è il mondo quello lì che avevo superato Tanto qua è inutile che piglio le vite Perché tanto dopo Eh, però è piglio comunque, dai Qual era il mondo dove ero arrivato Eh, non mi ricordo Cioè, io ci provo, ragazzi Ci provo Ci sto a provare, eh Ci sto a provare, eh Ci sto a provare, ragazzi Almeno premiate la forza di volontà, ragazzi Almeno la forza di volontà Io Io Ciao Ciao belli Guarda là come cuore Guarda là come cuore Io vado Prendo il warp e vado Bello preciso io Perfetto 5-2 Riuscirò a superare la 5-2 Guarda là come cuore No Ma dalla pianta Non vai morire dalla pianta Ma te, dio Ci rinuncio Io non pensavo Ragazzi Io non pensavo Io non pensavo Che fosse così difficile Giuro Non pensavo fosse così difficile La prossima volta Io non dirò mai più Torno a giocare a Super Mario Perché io di solito Lo usavo come insulto No? Dicevo sempre Eh, torno a giocare a Super Mario Allora Non dirò mai più Io non dirò mai più Torno a giocare a Super Mario Ma non lo farò mai più Ma proprio mai più Mai più Finisco in poche ore Come cazzo fai? Qua piano Allora c'è però se lo piglio in bocca Te lo prendi in bocca Ma te E niente Dopo il tilting Il tilting Ragazzi Il tilting Fa parte Ma come cazzo l'avevo fatto A finirlo io Tempo fa Ma come cazzo l'avevo fatto A finirlo tempo fa Quando ero piccolo Mi vedi in difficoltà E na madonna Io quando ero piccolo C'avevo 8-9 anni Sto cazzo di gioco Io l'avevo finito L'avevo fatto tutto L'avevo finito tutto Dal primo fino all'ultimo livello Tutti risuati Qua sta cazzo di cantugina Che pare che ti piglia per culo Porca madonna Allora qua 5 sabre regali Porca troia Guarda Eh no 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 Attendo che ci piglia il cazzo lì Non era qua Ok Ok piano piano Ok perfetto vai Vai super mario Super matteo Grazie mille a Fide Grazie mille Grazie mille Grazie mille delle sub Ok Piano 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 Concentrati Concentrati Io ho focus Cazzo stai Stai scherzando Porca diavolo Qua Io Vabbè Vabbè qua non ne la faccio Vabbè dai pure quanto c'è ne va a fa culo Vai io Io Grazie mille Dambi pippe Quattro mesi Dele sabbe Grazie mille Grazie mille Pura Fide Va bello Vabbè Allora vai Io Sicuramente gliela faccio Dai io Eh non è difficile Qua dai Dai ma te l'hai fatto prima Ma Ma quante volte la ci fate Qua dai Insomma Eh La sotto non me ci fai Ah Ah si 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 Non me ci fai Oh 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 Dai è impossibile Ma che per Come fai Io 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 Gori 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 Vai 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 Va'll Dove Io Vai io Io Guarda Vai io Buono voise Magniate Magniate avre un piscello Tutti Quanti Porco Guardala Questo video è gentilmente offerto da Level Up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E gusta A meno di un euro a porzione Con il codice sconto Bano Link in descrizione raga Ah non era qua Erca la matasca Piano piano Eh vabbè Matteo Ora sei goglione So coglione io So coglione io ragazzi Oh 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 Bano No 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 E mo? OOOH BARCO DIO! Ma non mi ci si chiapa, dovremo mi capi? Io non voglio bestimmiare, veramente Allora ragazzi, io non voglio bestimmiare, giuro Io non voglio bestimmiare, però se bestim... cioè io bestimio perché Vabbè, Jam King ragazzi lasciamo perdere, cioè Cioè, Jam King è di un altro universo, ragazzi, veramente Cioè, Jam King è un altro gioco, è proprio un altro gioco a parte Io ma ti mangio li coglioni, li coglioni, me li piglio mentre li mangio ma te Ma è impossibile ragazzo Poi uno già te mi ha scritto prima che... cioè Ok, qua ci abbiamo... Dai, qua semice Qua semice ragazzi, cioè Vabbè, questo non mi serve a niente Tutto, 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 tutto Vai, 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 mo Qua ci devo fare un salto Vabbè Mi viene sovata Te calmo tutto di fretta Si, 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 lo so, vado piano, vado piano, vado piano, vado piano Sto andando piano, ragazzi, sto andando veramente piano Proprio a rilento, proprio piano, piano, piano Sto andando pianissimo, ragazzi A te, pia, ste cazzo delle monete Ma tanto che ci faccio delle monete, che tanto poi moro Che tanto poi moro, che tanto poi moro, che ci faccio delle monete Eh, è bio Eh, moro uguale, esatto Ma che ci faccio delle monete, che tanto poi, poi, poi moro male Moro uguale, poi dopo voglio bestemmia del Cristo Che ci faccio? Cioè, Super Mario, secondo me, è la base proprio dei giochi arcade Cioè, se perdi Super Mario è greve Cioè, io voglio fare giochi tipo Cuphead, tipo questi qua Ma dove vado, se non riesco manco a finire Super Mario Ok, andiamo piano, perché qua io non so Ok Eh, allora, addio, il porco, eh Perchè? Come cazzo è possibile? Allora Porca madonna Ok Dove è scaricato Super Mario Ma in realtà ragazzi si trova pure su internet Basta iscrivi Super Mario Si trova pure su internet è per il mio Allora porca troia Dai Super Mario Guarda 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 Ok dai che si recupera Oh mi prendo tutte le monete piano piano Oh Oh Per andare a prendere il fungo Allora qua c'è il coso dai Dobbiamo cercare Dobbiamo cercare Dobbiamo cercare Dobbiamo cercare Dobbiamo cercare Dobbiamo cercare Dai che il primo mondo è una puttanata è Ma io che mondo Che mondo ero arrivato ragazzi prima Che mondo avevo fatto prima Che mondo ero arrivato prima Quello là che era Il mondo numero Al secondo No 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 Ero andato ancora più avanti ragazzi Mi pare che ero andato più avanti pure Ci prendiamo Ma era il secondo mondo ragazzi era Era il secondo era Dove superare il 5-2 esatto Ziz Marco grazie mille Ma che faccio a posto Dove lo vedi io Dov'è che lo faccio a posto Dove lo vedi Dove lo vedi Che lo faccio a posto Dio padre Oh stai cazzo di punti A che cazzo mi serve qua E qua io devo andare per forza Per la madonna Ha messo visto la morte in faccia ragazzi Sapete vuol dire che ha messo visto la morte in faccia Lì pensiamo a te Che ogni volta che perdi È come se fossero 100 euro in meno Sul mondo corrente E allora lì Vabbè sti cazzi delle monete Tanto Quante vite c'è stanno 99 infinite Ma tanto Le vite infinite C'è Ma non penso almeno Esistano i trucchi Ah no i trucchi esistono Con Con i checkpoint Cioè se uso i checkpoint In realtà Io sono un corpo Dio Oh pia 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 Quante vite c'ho tre C'ho tre vite ma te Attendo dove caga quello Ok piano piano Oh che te piace in gane di dio Si è morto porca madonna Quanto goto che si è morto Quanto goto Porco diavolo Quanto goto che sta pigliata Nella parare Si cazzo Ah no Non era morto Eh allora dillo Ma non era morto Porca diavola Porco di dio No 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 Nel No, no, non fungo Ok, vai Sì, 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 infatti ce l'ho pensato due volte Ma infatti ragazzi io mi sono fatto un attimo Mi sono fatto prendere un attimo Dall'ansia ragazzi, dall'ansia scusate Io direi di provare Super Mario The Lost Level Ma ragazzi Ma uso Voi che dite ragazzi, usiamo i trucchi? Usiamo i trucchi? Però no, è brutto E porca puttana Ma è brutto usare i trucchi ragazzi E' brutto se i trucchi Cioè i trucchi sarebbero il checkboy Piore il checkboy in da Piore il checkboy in da via Piore il checkboy in da raga, corre vado E vaffanculo E vaffanculo Mi sento male Porca Eva E la madonna lo finisce qui c'è ma te Ma se tu gli vai in bocca E' normale Questo video è gentilmente offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E' di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo checker Acqua Metti un misurino Schegher E gusta A meno di un euro a porzione Con il codice sconto Pano Link in descrizione raga 7psna paralisi Noi Ok Scusate ragazzi La mia Cioè la mia ansia E' ai livelli proprio Astronomici Cazzo Allora vai Yo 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 Perci Che ansia ragazzi Pure per fare un cazzo di salto Siamo ancora in pista Ragazzi Allora Ce la facciamo qua Fa la skillet Per fare una cosa skillata Siamo persi Porco Dio Madonna Putz Anzi E' salto Mi ricorda un po' Ciò Ambring A me sa che mi ricorda L'u Porcaccio Dele A marco Dio Guarda là Guarda là Guarda Basta Adesso mi impegno Adesso mi impegno Mi metto qua Preciso Voglio vincere Cazzo A qualsiasi costo Devo vincere Yo Via l'ufongo Qua Yo Via la scatoletta Via la scatoletta Eccola là Ecco Preciso Piano piano Andiamo piano Perché chi va piano Va sano Poi Non credo che va lontano Però Almeno ci va Almeno ci arriva Ok Pio le vite Aspetta Le vite Ragazzi Dopo come faccio A prendere vite O solo con le monete Solo con le monete Ma voglio Prendere le monete Se qua perdo Allora Vabbè qua non è una sua volta A fare lo salto Ma qua che cazzo servono Sui bundi A che servono Alla madonna di cristo Arriva sano Ma non lontano Esatto E' quello E' quello E' quello il problema E' quello il problema Vieni Venite Funghi di merda Un buon risultato Un buon risultato Quale potrebbe essere Ragazzi Un buon risultato Per oggi Per oggi per la live Finirlo Beh finirlo E' difficile Finirlo Una vita nascosta C'è all'inizio Eh ma vedi Io tutte ste cose qua Non le so ragazzi Tutti sti dubbi Tutti sti marchi ingegni Qua io Eh queste qua Come hai detto tu E' una vita nascosta E' una vita nascosta Per me ci metti Più tempo di jumping Ma che già No Jumping Più difficile Jumping Molto più difficile Ragazzi Ma quanto cazzo Va veloce Figlio mio Ma che fa Allora piano piano Aspetta un attimo Che va giù Ah ma se tu Gli vai in bocca Era meglio Quando andavo piano Era meglio Quando andavo piano Quindi andiamo piano Era meglio Quando andavo piano Perché porco Dio Però Dai Sto da piando De merda Dio cane Io non bestemmio mai Però guarda Porca di bella troia E vaffanculo E no Perché mo' Mi sta piando A madonna Capito Non bestemmio mai Ragazzi Veramente Cioè Dopo la gente dice Che bestemmia troppo Bestemmio Bestemmio Ma io non bestemmio mai Ragazzi Giuro Io non bestemmio mai Qua c'è una vita nascosta Qua Qua dentro c'è una vita nascosta C'è una vita Qua c'è una vita nascosta Ma cazzo Ma sopra dove Questo gioco perché non cambi gioco Ma qual è un gioco che fa per me Sabba 24 1 Grazie mille Davide Bella 25 mesi delle sabba Grazie mille bellissimo Grazie mille Anca Wizzan Wizzan Leopard 594 Grazie mille Il nonno del tipo Che ha inventato Jamking Ma veramente ragazzi Guarda Già arriva A 5 vite Già arriva A 5 vite E già è tanta roba Allora vai Io Con i peccati Santissimi E dolorati Io Secondo me Con un po' De manualità Ragazzi Ce se la fa Finito Ce la facciamo Ce la faremo Ce la faremo Vai Guardala come vola No Porco Dio Porco Dio Dai però Io non bestemmio mai Però porco Dio E allora qua Oggi è il porco Dio Day Oggi è il porco Dio Day Oggi è il porco Dio Day Ho capito Mi metto l'anima in pace Oggi si bestemmia tutto il giorno Oggi si bestemmia tutto il giorno Ok Oggi si bestemmia tutto il giorno Dai Ho capito Piano Andiamo piano Piano Qua dobbiamo andare piano Matteo Qua Scusate se parlo da solo Ragazzi ma Qui dobbiamo andare piano La nuvola di merda Deve andare a morire male Gli deve pigliare un corpo secco Gli deve pigliare un corpo secco Gli deve pigliare un corpo secco Gli deve pigliare Nuvola di merda Vai a fa' culo Con questi Sipiti e merda Lì Ficcati Ficcati Inzuppeno culo Te li dedifica Te li dedifica Inzuppeno culo Te li dedifica Inzuppeno culo Sì grazie È lo spondino Prima No porco dio però Porca di quella madonna Ambestata Angoronata Che gli ha cagato Il figlio della madonna De Dio Porco dio Porco dio Camadonna Camadonna No dove è Allora qua sotto qua Qua c'è sta Qua c'è sta una vita Allora qua sotto c'è sta una vita Qua Qua c'è sta una vita ragazzi Qua sotto Qua sotto Qua sotto Dove vuoi Come si fa A starci una vita Sta una cassa Alla nostra costa Sta una cosa nascosta Qua da che parte Porca Che non lo so Sopra Come faccio Andare sopra E' impossibile Andare sopra Doppio salto Ma dite che sta qua Ma dove cazzo sta sta vita Nascosta E non la vedo Sopra Ma come cazzo fa Andare sopra Ma non ce va Ma non ce va Su sopra Doppio salto sul tubo Cioè Che cazzo è Oh Che t'ha pegato Che cazzo t'ha pegato Che t'è Che t'è Oh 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 Madonna Oh Vabbè Non la trovo la vita Non so ragazzi Che vi devo dire Non la trovo Non la trovo Cazzo come una merda Quanto vero, Dio, guarda Me ci alleno, porca puttana Va a fare stream, guarda Vengo in live e vi faccio vedere, porca droga Me ci alleno in live Me ci alleno a fare stream Ve lo porto in live, cazzo Che me devo far sentire diga Il suo scherzo Vai, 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 via, scorcia tu e via Yo, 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 corre, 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 super Mario Corri, corre Va Pilla lo warpa, vai Lo warpa, lo warpa Pilla lo warpa, yo Vai, yo Questo non muore mai Ok, è morto No, vabbè, non ci faccio un cazzo Che ci faccio Allora, qua andiamo piano Levate i coglioni La madonna Vabbè Questo video è gentilmente offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E gusta A meno di un euro a porzione Con il codice sconto Pano Link in descrizione L'importante ragazzi finge L'importante finge Dai io L'importante finge Dai sti cazzi Ora gircoso Vabbè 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 Alta F4 Per il doppio salto Ma perché Allora qua Qua te lascio Te lascio là Truppi Allora E ancora tutto aperto La partita Oh porco Dio Dai scendi Io Oh porca troia Due Ok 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 Perfetto Yo Ok Ok Vola Vola Oddio Qua ci sta Le madonne Che vola Queste Oh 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 No Porco Dio Porco Dio Porco Porco Dio Porco Dio Porco Dio Grazie mille Ok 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 la cipetta yo la vita la vita non solo dove è la vita non so dove è la vita che cos'è la vita dove dove è che cos'è qual cos'è la vita dove è la vita dove quale vita io a mo già arrivo al 6 e mo va dal mondo 8 allora muore il sopasso vai io veloce vai io non tiltare matteo è il tilting che mi frega me è il tilting purtroppo se tilto ragazzi è la fine è il tilting ragazzi cagame click con demagogia mente alta f4 ma alta f4 che so coglione porca madonna quella troia della madonna porco dio piano piano e mi sono confuso con il gespuglio di dio piano piano no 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 dio allora youtube segreti super mario codice segreto no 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 super mario vita bonus super mario vita come cazzo si chiama super mario quello 64 fanculo non so come cazzo speed run si speed run speed run mario 64 no no questa è una cosa diversa super mario come si chiama questo super mario bros super mario bros vita la vita segreta dai vediamo questo segreto dei segreti un saluto a tutti gli amici della stanza videoludica e benvenuti in cui coprire un glitch a far funzionare questo glitch e completare il gioco a quel punto la principessa peach vi dirà grazie mario adesso puoi iniziare una nuova avventura più cazzuta premendo b quindi è quello che abbiamo fatto abbiamo completato il gioco e adesso sto già iniziando una partita in modalità difficile come avete potuto vedere una delle principali differenze è che tutti i goomba vengono sostituiti da buzzi beatles che sono dei nemici chiaramente più tosti allora la prima cosa da fare per far funzionare questa scoperta epocale è completare il primo livello con mario e morire nel secondo livello quindi quello che farò adesso è suicidarmi adesso troviamo il modo più fantasioso per uccidere mario potrebbe essere per esempio quello di farlo colpire da due puzzle beatles contemporaneamente no non ci sono riuscito va bene è sufficiente così è morto a questo punto cambio joystick sto giocando con il nintendo classic mini quindi ho dovuto acquistare due joypad non c'è nessun problema ne basta la pena perchè comunque per me questa è stata una delle più grandi uscite degli ultimi anni c'è questa riedizione del nintendo in miniatura è stata una manna dal cielo l'unico problema è questo cavo che è veramente cortissimo vabbè me fregato io avevo la vita cioè io devo giocare attaccato alla tv comunque quello che dobbiamo fare adesso stiamo attendo a non perderci nessun passaggio è arrivare al mondo 5-2 con luigi quindi riepiloghiamo partita multiplayer in modalità difficile mario arriva al secondo livello e muore luigi deve arrivare praticamente in colume fino al mondo 5-2 ok ora sarà molto rapido questo tragitto perchè noi utilizzeremo a sua volta un altro glitch adesso ve lo mostro ok qual'è come vedete luigi e questa è una curiosità interessante nel primo mario aveva uno sprite praticamente identico a quello di super mario tanto che vedete quando si trasforma poi nella versione fire flower acquisisce anche gli stessi colori di mario e acquisirà uno sprite diverso soltanto a partire da super mario plus 2 come molti di voi ricorderanno allora intanto ci apprestiamo a completare questo livello vedete anche come nella modalità difficile le barre siano più corte allora quello che faremo ora è eseguire il glitch per il minus world cioè che ho già mostrato nello specifico in un video chiamato super mario bros il minus world andatevelo a vedere se siete curiosi qual'è come avevo spiegato anche in quel video vedete accedendo alla warp zone del minus world sulla sinistra e sulla destra abbiamo il minus world per l'appunto mentre nella pipe centrale un ingresso per il mondo 5 quindi abbiamo velocizzato di molto la nostra avventura con la scusa quindi vi invito se siete curiosi sul su cosa sia il minus world su come funzioni quel glitch a guardare il video che abbiamo già pubblicato trovate anche il link nella descrizione in basso quello che dobbiamo fare adesso è semplicemente completare il più velocemente possibile questo livello e arrivare al livello 2 del mondo 5 io ne sto cercando di fare tutto con calma perché non vorrei diciamo morire ma con carmina madonna sto giocando praticamente in diretta e siamo già nel mondo 5-2 dove praticamente seguiremo il glitch dove il glitch prenderà forma allora quello che dobbiamo fare ecco e non faccio non è un problema certo avrei preferito avere un fungo però qui se non sbaglio ce n'è un altro allora un attimo che mi attrezzo perché dobbiamo arrivare vivi nel punto che ci serve vabbè non è un problema e questo come cazzo fai San Forsello qui su? allora praticamente dobbiamo arrivare al secondo hammer bros eccolo qui vediamo se riusciamo a non farci uccidere sarà molto difficile considerando che mi sta bombardando di martelli va bene non c'è problema considerate che io mi ero attrezzato perché sapevo che sarei morto essendo un grandissimo scarsone mi ero attrezzato con un salvataggio proprio in quell'area eccoci qua allora siamo praticamente dove eravamo prima eh salvataggio come salva? usa i trucchi i trucchi usi Dio padre di Dio come salva? ma che si usa? i trucchi usa? ma tutto sorvato c'hai? e che c'è vuole cazzo? e allora pure io se salvo i mondi Dio porco ritorno da me quello che ho fatto semplicemente in più è di colpire il blocco e far apparire la liana adesso per eseguire il glitch dovete farvi colpire da un martello mentre salite e allora che c'è vuole? pure qua posso salvare credo option state load state safe che devo fare? state safe state load come si fa? come si fa? come si fa? come si fa? oi allora poi ce lo finiamo allora qui ce lo finiamo oi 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 Questo video è gentilmente offerto da Level Up, una bevanda energetica pensata per i gamer e di altissima qualità, povera di zuccheri, facile da preparare, apri lo shaker, acqua, metti un misurino, shakera e gusta. A meno di un euro a porzione, con il codice sconto, Pano! Link in descrizione raga. Oh, diavolo! Allora, io per vedere se funziona. Io per vedere se funziona questa cosa. Edit, state, save. Ok. Quindi adesso se muoio... No? Ok, son morto. No? Quindi vado qua, faccio state load. Però se io vado qui, state load, faccio qui. Easy money! Quindi, se io ritorno qui, no? Ok, ce l'abbiamo. Ma che cazzata! Allora, vai. Lo facciamo così o lo facciamo da zero, ragazzi? Provo a finirlo tutto quanto... Tanto penso che sia pure difficile. Faccio così? Provo a finirlo da zero. Volete che lo faccio da zero o così? Perché da zero, raga, è... Francesco 140 Cioè, nel senso, senza salvataggi? Senza salvataggi o è meglio... O è meglio farlo così? Mi fate un bull per fuori in giatte mod, eh? Grazie mille, mama47. Ho detto tre mesi di resabba, grazie mille. Mio cucino di nove anni lo finisce in cinque inundi. Eh, infatti qua io ti posso dare. Stanno a dormire i mod, vabbè. I mod ovviamente non è che stanno in live. Che cazzo gliene frega questo gioco, i mod. Però vabbè, lo faccio io. Un bel pull. Proviamo. Lo finiamo. Come lo finiamo? Eh, come andiamo... Cioè, usiamo i save... I save point. No, i save point. Come si chiamano? Load. State save. Usiamo gli state save. Sì o no? Vediamo cosa dite. Ma come no, porco diavolo! Ma che mai volete fare queste mia? Ma... Me volete fare queste mia? Dai, io sono troppo curioso di sapere che cazzo c'è stato a blu mondo quello che era arrivato io. Ah, vabbè. Ok. Non dirò mai più. Torno a giocare a Super Mario. Andiamo piano noi. Qual è il problema? Noi andiamo piano. Andando qua. No, vengono tutti. No, vengono tutti. No, tutti quanti. Tutti quanti. Tutti quanti. Vengono tutti quanti. Come avete? Dovete che ci sta una vita 6. Una vita bonus. Io qua non la vedo. Qua ci sta? Quanti mondi sono? Eh, uno uno. Ci stanno otto mondi, ma... Otto mondi sono otto peccati. Sono otto peccati. Niente, me volete fa volare queste mia, me volete fa. Ok. Mi volete proprio vedere bestia mia, proprio duro, eh? Otto mondi. San Gennaro, santa marrona. Vai. Mondo 3. Vabbè, andiamo con calma, noi. Va va, fa un culo, super mario, da merda. Por la madonna. Eh, allora, tu li peccati me li vuoi fa tirà, eh? Ma porco dio, porco. X o sutra, quando ti guardo mi fai pagnare dall'emozione. Porca di quella puttana, della puttana, della puttana, di quella puttana, di quella troia, di quella zoccola, della madonna, della figa di Mario, della madre di Mario. No! Piano, ma... ragiona. Oh. Ok. Mi sa che è meglio che tu si trucchi. Una vita sola, ma dai, ma come si fa a vincere con una vita sola? Francesco 143, il 100. Dropate tutti una grande feincez per il nostro carissimo amico che vuole usare in piaccia. Ok. ok vai grazie mille francesco 134 grazie per mio ok qua cazzo il mondo di merda qua ma vanguro vuol dire Ma qua se puoi scendere sotto? Non mi ricordo No Ma che te pillassi un gorbu qua Pian piano Ehi Ci stanno le sorprese qua che non so Oh fangulo sono da mamma Dai chi ti ha mendato porca troia Vai cazzo Si 5-2 Quindi qua è l'ultimo mondo quello che era difficile per me Eccolo fungo Bello Bello da casa Oddio qui sono mo chi cazzo è qui Ma come cazzo fai qua Che gli devo fare qui su Ma che cazzo gli devo fare qui su Ma che cazzo gli devo fare qui su Che lancia le pelle petardi qua Qui su me lancia le pelle petardi Che cazzo vuoi da me porca dio Che cazzo gli devo fare qua E qua niente qua c'è muore e basta La fregna desorda Quella puttana che non te l'ha detto mai Porco dio Dov'è Mario XO SUT Devi salvare Ti lancia i lancia petardi de merda Lancia petardi de merda Fanko lo Fanko lo Io ne dubbio salvo Io ne dubbio salvo raya Io ne dubbio salvo Ma che so un cheater Ma che cheater De che No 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 ragazzi Non so un cheater Ma c'è Ti beccati qua Mamma mia Troppi ricordi Troppi ricordi Della mia Infanzia di merda E quando mi madre Mi portava su un posto Che si chiamava L'isola Che non c'è Ehi Che culo Questo video E' gentilmente offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E gusta A meno Di un euro A porzione Con il codice Sconto Pano Link in descrizione Raga Ma Ma lascia Aperte Mi madre Era un po' Rendronata Era talmente Tanto ringoglionita Mi madre Oh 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 Aspetta Salvo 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 Stai Salvo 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 Ora ragazzi è troppo difficile, che cazzo vedevo così Eh, eh Ma va fangulo, eh vabbè niente vado senza Eh, parco Dio Vabbè ragazzi, allora Ma siete sicuri che lo volete vedere così? Allora, vabbè, dai, basta, basta, basta Siete sicuri che lo volete vedere così? Cioè, lo volete vedere, volete rivedermi da capo a bestemmia ogni volta da capo Ragazzi, è inutile che dite che devo cambiare gioco Che porco di piglia, se andava a parare se siete Dio Porca diavola Ok Va beh Io non ho il mio servo Io nel dubbio salvo Io nel dubbio qui salvo State save Ok 4-2 Dai, semplicissimo Salta, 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 vai Ok Eh, un pazzo Oh, che c'è che te piglia, se un borco di Dio Oh, dove hai? Come torno indietro? No, no Eh, porca Eva Ma come cazzo faccio qua Ma qua è troppo difficile qua Ma qua è difficilissimo Ma che è la moneda che è la super? No Questo è il borco di Dio Ma porca madonna Perché? Sì Francesco 143 Chia It's 100 Ssssssssssss Ssssss Ssss Ah, non è nemmeno Ssss No, porca Eva De novo S'andanna Questa è s'andanna Questa è s'andanna De merda Ok Eh, mo io ti pio Eh, qua io ti pio Li warp Eh, te ne vai a fan Uno proprio solo da qua Ah, te la spacco stasera Menga no Io, io me lo 5-2 Io per Gisù Io Dovai? Io Vai I mattoni segreti A me Li mattoni segreti Della madonna Sai che cazzo Me ne frega a me Ok Che d'è qua? Oh, buona Eh, alla fine Dall'ambare a memoria Sta mappa, no? Eh, no, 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 no Eh, qua me lo ricordo Qua, eh Porca diavola Qua me la ricordo Ma va a fan Una sola da Vai Si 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 Salvo, salvo Previde Siete sepe io Chi è qua? Che dè qua? Come zumba qua? Che dè? Oh, a giù A zumba Ui A zumba Allora, io L'ho visto sul video L'ho visto qua E mo io Questo qua Come cazzo si fa Questo? Questo qua Questo qua Come cazzo fai qua? Come faccio questo? Come faccio qui? Qui Sì, voi mi dovete dire come faccio qua Qua lo dovete evitare Questo come faccio? Come faccio qua? Qua ci piglio danno e basta qua Cioè Salto lungo Ah, non ci posso Allora, zumba sopra Che te pigliasse un dio Oh, porca madonna E non è Ok Ok No No, no, no Lo fungo Lo fungo Lo fungo E ne vende Vende qua E ne vende qua E qua niente Qua per forza Qui c'è Uno, due, tre Che fa? Salta pure? Ok Questo qua salta E ne tanto salta Ok Quando salta Non posso andare Ora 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 Sì Pannaffanculo Te la figata mamma E a quella che non te l'ha detta mai No, porca dio Non salta Porca droga Oh, c'è sta pieza Che ho fatto? Ho usato un mosso E mo? Da gli uomo E mo? Da gli uomo Vieni, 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 vieni qua Non so come cazzo so fatto Che bucio di culo Ha bucio di culo qua Ha bucio di culo qua, non so che cazzo ci sta qua Che è qua? Che te piglie, se è andato a parare sui pezzi di merda qua Che cazzo è? Eh, porca troia, non ho mai saltato No Vaffanculo, vaffanculo Vostra madre a pecora Non vostra vostra Cioè vostra De quello là che l'ha creato A questo gioco, porca troia Ai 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 Dio Ricomincio da capo o da lì, dal save Dal save o da capo, ragazzi? Che dite? Da capo o dal save? Ma come da capo, porca troia Da capo o dal save? Me, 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 fatti per favore un pull, per favore mod, grazie Grazie mille Grazie mille Pablo Eago 606, 9 mesi Un bacio enorme Grazie mille Francesco 140, 100 pizze Grazie mille Su, su, il cazzo che te sei in cula Grazie mille Basilium 01, 8 mesi Grazie mille Bellissimo Grazie Tanti pure il ritardo Grazie Grazie mille anche a Pier Silvio Grazie mille anche a Samu Monzi 6 mesi Grazie Da capo Porco Dio No No Why Yo Vai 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 Tanto mo' ci ho fatto Tanto mo' Ormai sto diventato un pro player qua Vai Avendo il save Avendo il save Ok, sta vingendo il save Ok, vai Su qua è il mondo, quello nuovo Che zombo figlio No, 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 no Dimmi che la faccio piano Ok Ok Oh, grazie Gesù Qua come cazzo faccio? Vabbè, te ne vai a fangulo, per favore Ok Porca diia Nada, si è ricomincio da capo Ok Oh, no Eh, ma qua come fai? Come fai a sorpassarsi padroni Che spara le viumi Come fai a lancio gli idioti Come fai a sorpassarli Dio griso Ma impossibile Vieni, vieni qua Eh, eh, non bene Non bene Ma va a fangulo Allora, qua Ok No, ok Eh, nu li faccio avvicinare Ok Ok Va a fangulo Sei uno stronzo Sei un cazzo di stronzo di merda Dai, ma è semplicissimo Su livello di merda Porca troia Eh, allora pure Tua madre fa le bombe Questo video è gentilmente offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E gusta A meno Di un euro a porzione Con il codice sconto Pano Link in descrizione Raga Allora, io Allora Vieni qua Vieni qua Tartaruga da merda Tartaruga ninja Vieni, vieni Vecinate Ma non si è vicina Non si è vicina Non si è vicina Ma a fangulo Sto ne da Ok Salvo Salvo, salvo, salvo No, no No, no Ma è brutto Così, ragazzi Così è brutto Cioè, nel senso Cioè, nel senso Cioè, no, così è brutto Allora, io ho questi cosi qua Come faccio Come faccio a evitarli Questi Oh, oh Come faccio a evitarli Cioè, ma è difficile Questi qua Eh, ma è difficile È difficile È difficile Se è scarso in culo Grazie, Luca Pelusi Lo so Ok Eh, ma va Lo so che sto scazzo Comunque Piano Ok GG Recorde Ma recordate che, ragazzi Recordate che Ma recordate che Che faccio cacar caso Sei Vabbè 7 PS Eh, allora dillo che Amore mio Ma se tu te mazzi Ma che cazzo è Che spara Se madonna Ma chi è Oh, porca puttana Lo fungo, Dio Allora Oh, ma che scivola Porca madonna Ascivola Ascivola Allora, qua piano Uno Ok Ok Che ti piglia Si Anzi, mi hai visto Uno così scarso Oddio, padre Francesco Stava andando così bene, porca di quella troia No, è impossibile che perdo qui È impossibile Due, tre Ok Allora, piano, ragiona, ma te, ragiona Allora, qua, salti lì Piano, piano, piano Facciamo fin da come se fosse la prima volta che faccio stare Anna Io, preci Vieni, io Un bassetto alla volta Ok, perfetto, piano, piano Perfetto Bravissimo, te, io Aspettiamo che passa l'oraggio Ok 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 Ok, perfetto, bravo, Matteo Bravissimo, bravissimo, ingulo Sei bravissimo, Matteo, guarda Da sposare, sei un uomo da sposare Sei un uomo da sposare Un uomo da sposare, ragazzo Easy money Ok Si, cazzo Salvo Una madonna Qui, su, qui, su, qui, qua Ma, chi, qui, qua? E, bolla, porco, dio Ma, chi, qui, qua? Ma, chi, qua? Ma, chi, sta scherzando? Chi, qua, chi, qua? Oh, porca madonna Ma, chi, qua? Oh, e, vabbè Ma io, queste cose non le sono mai viste, ragazzi Dio Cristo Dio Cristo di Dio Dio Cristo di Dio Oh, porca puttana, porca troia Porca puttana, porca troia Porco Dio, porca madonna Io, piano, piano Uh, uh Ui Ehi, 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 ehi Piano Ora, piano Piano Ehi, ci sta la sbara Ora Dammelo fungo Dammelo fungo Preciso Brava Bello Eh, è a muovere Piano, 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 piano Ma, che cazzo d'è qua? Eh, chi, dove? Ma, porco diavolo Io, piano, piano, piano Ok, ok No, ma qua si fa easy Qua Se, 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 se Fa easy Se, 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 se fa easy Se, se, se Allora, dai Ce la devo fare, dai Ma, stai usa Stai usa Easy Fa cazzo Come fai a perdere Porca di quella puttana Di quella troia Di quella puttana Di quella troia Ancora nada Come cazzo fai a perdere Ma te Io Impossibile No, ma devo capire Come cazzo se fa Qua Perché Se non so Come se fa Qua È inutile Cioè Devo imparare Devo imparare A capire Come se fa Perché Altrimenti È veramente Difficile Qua ragazzi Cioè Farlo da zero Ragazzi Non dico Che è facile Non dico Che è molto facile Però Dico che Veramente Ci vuole Ci vuole Beste Mian bocchetto Ehi Eccola là Ok Ok Piano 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 Ragiona E noi andiamo addosso La fiogo Ecco Vedi Già Una volta che lo faccio Vedi Ok Vedi Quando è facile Arca Diavalo Allora Lì Devo saltare Sulla sbarra Ok Perfetto Sarta Ok Vedi Già è più semplice Eccoci Però non so Se è così È come se È come usare i trucchi Non lo so Non so Se è come usare i trucchi È come usare i trucchi Ragazzi Dite Come usare i trucchi È nato per pelle Porca troia Porca troia Porco dio Eh vabbè Lì devi saltare Ok Piano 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 Mannaggia Mannaggia Quello Allù Gli sandemo De cristo Ok E vabbè E allora Qua Piano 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 E come se usi i trucchi Eh Non usare i warp Ma i warp alla fine si possono usare ragazzi Cioè Ma nemmeno i warp dovrei usare secondo voi Vabbè ragazzi Questa è l'ultima run ve lo dico Ultima run per il giorno Per oggi Come vado a vedere è una speed run Non ci riuscirei mai Non perché sei scarso Ma addio ma te No ma qua ragazzi Secondo me io ce la faccio a farlo Ce la faccio a finirlo Ce la faccio a farlo Però devo bestemmiare Darmila porcacci Cioè secondo me giocarlo così ragazzi C'è più divertimento Cioè più bello così Però è tipo Anche perché insomma Non sai quello che ti aspetti Capito Quello è il fatto E quello è il problema Un problema oddio Non è proprio un problema Cioè se io lo gioco Cioè se io lo gioco Di poco così Vado piano piano qua A parte che qua Ci stanno tipo Delle cose Che io non so Io qua Per esempio qua Ci stanno tipo Delle scorciatoie Delle cose Ma Ok piano piano Ecco tipo qua Ecco Vai vai Piano piano Qua tipo c'è Ok Ok uno va piano Qua e riesce Piano piano Capito Piano piano A forza di bestemmia Ok Ok piano piano Poi io non sono mai Stato forte Quindi I warp Niente warp Con i warp O senza warp Con i warp O senza warp Ragazzi Ma io uso il warp Ma va fa un culo Ma chi cazzo Ma chi cazzo Me lo fa fate Queste mia Questo video E gentilmente Offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E gusta A meno Di un euro A porzione Con il codice Sconto Pano Link in descrizione Raga Dai Tanto non fa parte Cioè I warp Fanno parte del gioco Ragazzi Dai Non mi dite il contrario Perché non è vero Qua vado piano Qua vado piano Ok Dai più o meno Voglio prendere in alto Voglio prendere Eh niente Mamma mia signori Madonna Ormai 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 lo posso finire Pure occhi chiusi Poi arrecca Troia Ravide Ravide 94 monete Siamo a 4 vite Ragazzi Buone Sì Sì Dopo Mo ve leggo tutti Un attimo solo Che sto un attimo Sto un attimo A tragiar da qua Ok Oddio Mo come cazzo fai Passa qua sotto Ah no Qua non si passa Ok Tu qui su Vado Vado spedito Che era meraviglia Oddio Qua c'era Tipo I cose I segreti No I segreti Come si chiamano I Boh Non so manco io Come chiamarli Ok Ah una vita in più Ok dai Buona Ok dai Ma dov'era qua Che Ok era qua Che andava sotto Oddio Mo No Aspetta Qua è impossibile Qua come cazzo Fai qua Andà sotto Ma come cazzo fai Qua che ci sta Oh a destra Ah qua non c'è niente Ma io c'ho il tempo che scade C'ho il tempo che scade Ci ci vado via Vado via ragazzi Che c'ho il tempo C'ho E' una cosa a tempo qua Qua è una questione di tempo No No Porca madonna Come faccio Ad essere così Rindronato Dio Porco Ce l'avevo fatta Eh vado sopra Ah te ne vai Affanculo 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 Te ne vai Woohoo Buone di warpe Vai Ward 1-5 5-1 C'è Nelca madonna Che culo Piano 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 Porco Dio Piano Oh Dio No fammi via qua No te prego No te prego Ma qui su come cazzo L'uso il passo Vaffanculo Mamma da quella Puttana Che non te l'ha detto Mai Cod'è qua Cod'è qua Oh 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 Cod'è qua Un cazzo Un cazzo In culo Porca madonna Cod'è qua E rip Rip E niente E finisce qua la magia ragazzi Ragazzi Ci abbiamo provato E niente Ci abbiamo provato Ragazzi Ci abbiamo provato Mi so stancato Lo so Lo so Lo so Lo so E niente ragazzi Scusatemi Scusatemi Sì sì Adesso guardiamo una speedrun Ragazzi Guardiamo una bella speedrun